Чӑваш драма театрӗнче иртнӗ культура министерствин коллегин анлӑ ларӑвӗнче пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе малашлӑх ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Хисеплӗ ӗҫтешсем, хаклӑ хӑнасем, эпир сирӗнпе пӗрле куллен тӑвакан ӗҫ халӑх пуласлӑхӗшӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ, сӑваплӑ. Мӗншӗн тесен патшалӑх кун-ҫулӗнче пӑтӑрмахсен, этемлӗхӗн ирсӗр пулӑмӗсен сӑлтавӗ нумай чухне чун пуянлӑхӗ иксӗлнипе ҫыхӑнса тӑрать. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Культура ҫулталӑкӗ кӗрлесе иртрӗ. Туса ирттернӗ ӗҫ-хӗл пирки отрасльте тӑрӑшакан тӳре-шара каласа кӑтартрӗ. Ӗҫӗ сахал мар пулнӑ чӑннипех те ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчисем таранах. Опера, кинофестиваль йышшисем. Пархатарлӑ ӗҫе пысӑк тӳпе хывнисене наградӑсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе ҫирӗплетнисемпе, Хисеп хучӗсемпе тава тивӗҫлӗ ят панине палӑртаканнисем. Министерство умӗнче кӑҫал та пысӑк тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнчи чи ҫӳллӗ шайра йӗркелемелле пулать. Ку вара вӑл кашнин тӑрӑшуллӑ ӗҫӗнчен нумай килет.